Melel nix a, kermanotak, ya sk'an te bujts'anuk k'inal ya ka'iytik. Ya sk'an te yakuk kalbetik wokol te kuxul Diose ta sbi yu'un, como lum k'uxotik ta yo'tan primeramente. Porque ta skuenta sk'uxul yo'tan, amado hermano, la yak' sba ta lajel ta cruz yu'un ma ba ya atojix a te amul teme yak ach'ujunej, xchi. Ta sk'uxul yo'tan, ma yu'unuk mero lekil winik antsokotik, amado hermano, sino que jmulawilotik. Te ta sit te ants winike cárcel, mulil ya xlajat yu'un te jichuke. Pero amado hermano, ja'uk a mine te sk'uxul yo'tan te Diose lom muk' la spasotikix perdón. No importa bin yilel te awa'tele, te akuxlejale, te k'exlaltik wan sba ta sit te ants winik, bin yilel te jkuxlejaltike, pero te Diose, amado hermano, la spasotikix perdón, la sch'ayix ta yo'tan. Ja' yu'un kalbetik wokol Dios yu'un ta spisil ora, spisiluk ora tse'el k'inal ya ka'iytik ta stojol te Diose. Aunque ay nix te bin ya xtale, amado hermano, ya kalbat con toda seguridad. Te ay nel li' ta sba te balumilale, wokol. Bayel bin ya xtal ta jtojoltik k'ajk'al ajk'abal, amado hermano. Ay ya xtal te chamele, ya xtal te problemae, ya xtal te bintik ya xtal ta jtojoltik, tsel ta ma xk'axix ya ka'iytik. Pero bendito sea Dios te ma ba ya yijkitayotik jtukeltike, kermanotak. Bi yu'un te jich ya kale, porque ya kal con seguridad, amado hermano. Te ya kalbat awa'iy spisil te bintik ya xk'ax ta jkuxlejal te jo'one. Tsel ta ma xkujchix ya'iyel, pero wokol yal te Diose, amado hermano. Wokol yal te Diose te ya ya'botik smuk'ul ko'tantik en medio del wokol. Kalbetik wokol jich te Diose, jk'opontik Dios, amado hermano, ya kiltik bahel che oxebuk versículo. Soy feliz. K'opontik Dios. Tatik Dios, ta ayat ta ch'ulchan ya kalbat bayel wokol awal yu'un ta ora ini. Te tiempo te awa'bon, te ya xnojpijon ta atojol, Jtat, wokol awal yu'un. Wokol awal yu'un, kuxul Dios, te skuxlejal ja' pueblo te lilamal ta ye'tal awok ta ora ini. Te ta slejat, te ta yalbat wokol, te ta yich'at ta muk' ta k'ayojetik, ta yal yich'at ta muk' ta skuenta adoración, Kajwal, wokol awal yu'un, kuxul Dios. Wokol awal yu'un te la awa'botkotik xan oportunidad te jajchonkotik ta jwayibkotik, la jwik' te jsitkotike, y tal ka'iybat xankotik ta ach'ul k'ope, wokol awal yu'un, kuxul Dios. Pero ta ora ini, Kajwal, ya me jk'an ya jamoj chikin ko'tankotik sok te pueblo. Pajaluk me ya jna'bekotik skuentahil a te ach'ul k'op te yak awalbotkotik ja' sakube k'inal ini, Kajwal. Kajwal, ja' me ya jk'ambat ta atojol iche, ak'a sbuts' k'inal, slamalik k'inal. Teme ay mach'a ay swokol desde ya, Kajwal, teme ay mach'a ay swokol ta ora ini, ta chamel, ta mel-o'tan, ta problema, Kajwal, ya kalbat tsakbon te swokolike, sutp'inbon ta tse'ej, sutp'inbon ta sbuts' k'inal. Jich te bit'il yak awal ta ach'ul june, Kajwal, te bin ut'il te mach'a ay ta lamento ya me sutp'inbon ta gozo, ta alegría te swokole, Kajwal. Jich yak ak'ohtuk ta spasel ta skuxlejal ja'i pueblo te lilamal ta ye'tal awok ta ora ini, ja' nix jich te mach'a ayik ta swayibik ta snajik ta ora ini, te ma ba ya spas ya xtal ta ya'iyel te ach'ul k'op ta skaj te swokole, sutp'inbon ta sbuts' k'inal te swokole te yajkane, Kajwal, ta skuenta sbihil Kajwal Jesús yak ajk'anbel, jichuk Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Gloria a Dios. ¿Quién vive? A su nombre. Bueno, ya jk'antik bahel te sk'op te Dios, hermano. Keremetik ta producción, los quiero molestar. Teme ya, habrá forma de que me puedan poner en la pantalla Segunda de Reyes 4, 10 al 18. A ustedes, porque no está, no lo tengo en diapositiva. Pero, kermanotak, ay bin ya jk'an ya jnoptik ja' sakube k'inal ini. Bayel sk'oblal ya ka'iy te ya jnoptik te jun palabra ta kaxlan k'op ja' te ya yal te yak'el o te dar te xchije. La importancia del dar. Ja' yalbotik te sk'op te Diose, kermanotak, más bienaventurado es dar que recibir te xchije. Ja' me lom bayel xan yutsil xchi te mach'a ya xju' yu'un yak'el o te mach'a ya ja'nax ya stsake te xchi. Kermanotak, te sk'op te Diose, amado hermano, lom claro ay. Ja' laj bayel sk'oblal, ja' laj bayel yutsil, ja' laj bayel lom toyol xan sk'oblal a te mach'a ya xju' yu'un snopel yak'ele te xchi. Muchas veces te jo'otik te ch'ich' bak'etotik o te ants winikotike ja'nax ya jk'antik, ya jk'antik y ya jk'antik. Pero muchas veces ma xju' ku'untik te ya kak'tike. Por decir, por ejemplo, amado hermano, te ya xtalotik ta yich'el ta muk' te Diose, xtal atejk'an aba ta stojol te Diose, ya xtal awak' aba entregar como jun más smajtan Dios te xchie, como una ofrenda yak awak' aba ta stojol te Diose. Pero también k'alal li' ay a te yak awak' te frutos de labios te xchie, ja' te yak awa'be smajtaninbat Dios te aweje. Entonces, amado hermano, pero bayelotik ta tul te wokol ya ka'iytike. Wokol ya ka'iytik te ya xtalotike, wokol ya ka'iytik te ya xk'ayojinotike, wokol ya ka'iytik te bin ya ka'beytik te Diose para empezar. Ja'uk tobalix a jiche, amado hermano, te ya xju' ku'untik ya'beyel te yantike o te jpat jxujktike. Lom wokol, amado hermano. El darle a Dios, wokol ya ka'iytik. Ya ni se diga el darle al prójimo, aún más wokol ya ka'iytik. Pero ya yalbotik te sk'op Diose, ja' me lom bayel yutsil, xchi. Ja' me lom bayel xan yutsil a te ya mach'a ya xju' yu'un ya ya'bey o te ya yak' a te mach'a ya yich'e. Ay bayel buelta ya kiltik, pero a'bot smajtan te yane, pero te jo'one ma la ya'bonik, xchihotik ta ora. Pero ma xamel awo'tan yu'un. Teme ay banti bajat o ay banti ayat ta jun lugar y te yantik apat axujk la stajik te majtanile y te ja'at te ma la stajat, ma xamel awo'tan yu'un. Ja' nax na'a te bin ya yalbat te sk'op te Diose, ja' la jmax bayel yutsil te bit'il ja'at ya xju' awu'un ya awak'e, a te bit'il ja'at yak ajach ak'ab ta stsakel te bendición. Ya yalbotik ta sjun Dios, bienaventurado te xchihe. Ja' te ya yal te bienaventurado, ja' la xchi, ja' la bayel xan o k'axem to bayel yutsilal a, xchi. Te mach'a ya xju' yu'un snopel yak'ele. Pero ta schebal sjun Reyes capítulo 4 verso, ta verso 10, amado hermano, ya kiltik bahel te sk'op te Diose, ma jna' teme ya xju' yu'un te ach'ix kereme, te ya sk'asesbotik te ta banti ta pantallae, pasaik perdón ach'ix kerem, pero creo que Dios wan jich ya sk'an te ya kiltik bahel ja' sk'op Dios ini, amado hermano, porque ay tal te jdiapositiva, ja' te sbiil te jtematike, ja' te ch'ayem chij te xchihe. Ay la jtut chij te ya xch'aye, y ta stiempoil 2025 te ja' ya'bilal te sujtel talele, ja' te bit'il ya la sk'an ya sujt talel te tut chij te ch'ayeme. Pero ya kiltik bahel Segunda de Reyes capítulo 4, 10 k'alal ta 18. 4:10 al 18. Ay tut kerem. Amén. Segunda de Reyes 4, 10 k'alal ta 18. Gloria a Dios. Ya kiltik, amado hermano, ya kilbetik jtul skuxlejal, amado hermano, te jun familia. Primera ya kilbetik bahel bin ut'il ay skuxlejal te jun familia, amado hermano. Te bin ut'il la snop te la yak', ya snop te ya yak'e. El dar, amado hermano, vamos a ver en la vida de una familia el dar. Te bit'il ya kaltik te sk'oblal te dar te xchi, lom bayel bendición yich'oj tal, amado hermano, jnoptik spasel, amado hermano. Pero kiltik bahel te banti jun Segunda de Reyes 4, capítulo 10 k'alal ta 18, ya kiltik jun pareja. Ay jun na ta sti'il be, xchi te sk'op te Diose. Te como ay ta ti' be, siempre ya xk'axulan cada cierto tiempo jtul a'bat yu'un Dios te xchije. Ja' te a'bat yu'un Dios, ja' te profeta, ja' te Eliseo te xchije. Ja' te Eliseo sbijile, kermanotak. Ja' yu'un ya ka'iytik te ya yal te sk'op Diose, ay ta ti' be te naje. Y ya xk'axulan tey a te a'bat yu'un te Diose. Pero te winike ma ba la tanto la spas tomar importancia, xchi. Pero te jnantik ants te najinem tey a te ta naje, como ya yilulan te siempre ya xk'ax te a'bate, siempre ya xk'ax, y ay ti'bilix laj a te ya xk'ax ta behel te jalwanej yu'un te Diose. Te a'bat yu'un te Diose, ay ya yil te lujbenix te ya xk'axe, pero ya xbaht como mayuk banti ya xway. Mayuk banti ya skux yo'tan, mayuk banti ya xk'ax yu'un te ajk'abale. Y ya kiltik, amado hermano, te jun familia te ay ta sti'il te beje, ay la stak'in, xchi. Tienen abundancia te jun familia te najinem ta sti'il te beje, ay sabundancia, amado hermano. Tiene. Entonces jajch laj te jnantik antse, la yalbey te smamalale: Ja'at winik, xchi, laj bal awilix te jalwanej yu'un Dios, te a'bat yu'un Dios, te ya xk'ax ta siempre ya xk'axulan li'ix, xchi. Bi yu'un, entre pláticas, ayuk wan ta uch' a la café a, yakik wan ta a la we'el a, la yal: Bi yu'un ma ba ya jchajpanbetik junuk stut wayib na, xchi la te antse. Bi yu'un ma ba ya jpasbeytik jun stut wayib na. Yu'un k'alal bin ora ya xcha' talat te jalwanej yu'un te Diose, k'alal ti'bilixe ya kalbetik ak'a jiluk li' ta banti ta skux yo'tanil, xchi la. Pero yakik laj ta k'op in la yal te jnan, la yal te winike: ¿Banti ya jpasbetik si muk' te jk'inaltike? ¿Banti ya mulan ya jpastik? Como ay awa'y te ya la tak'inike, amado hermano, ma wokoluk ya ya'iy te ya spasbik ta ora te ya la naj te bin a te nok'o xchapbelike. ¿Banti ya jpastik? Pero te antse, amado hermano, inteligente, sabiamente la yal te antse: Ah, pero te ya jpastike ma ba ya jpastik nune, ni nun ta yan lugare, ni ma'uk ya jpastik ta sba jnajtik, xchi la. La yal ta yantik versión: Ta terraza, xchi. Ta terraza ya jpastik o ta sba te jnajtike, te ya jpastik junuk tut wayibal na a, xchi la te way antse. Y entonces jach la spasik te way ta ora nax te naje. Och la spasik, o sea, la ya'beyik smajtan Dios, amado hermano, ta resumen. La la spasbeyik stut wayib na te jalwanej Dios ta sba te snajike. La la yak'ik jun mesa, la la yak'ik silla, la la yak'ik wayibal, y la la ya'beyik jun stut lámpara pa yu'un ya yil k'inal a te j'abat yu'un Dios te k'alal ya xwaye. La schajpanik ta lek t'ujbil la spasik, amado hermano. Ay ama way, ay me suficiencia, ay me suficiente abundancia ta stojolik, amado hermano. La schajpanik ta ora nax. Y k'alal tal te j'abat yu'un te Diose la yalik: Ja'at abat yu'un Dios, ya jk'antik te manchuk ya xbajatix, melel ijk'ix, ti'bilix, lujbenatix, jilan li' ta na ini, xchi. Ay chajpanbil lugar ku'unkotik, ya kabat banti ya kux awo'tanik, xchi laj te familiae. Entonces te j'abat yu'un Dios te ja' sbijil te Eliseo, amado hermano, la skux yo'tan tey a. Pero ay mach'a sjokinej te Eliseo, te j'abat yu'un te Diose, ja' laj te Giezi o Giezi, bit'il ta jalel ta k'op ma xlok' lek ku'un, amado hermano. Pero te yakik laj ta k'op te jalwanej yu'un Dios sok te stut criado ta jalele o te stut discípulo xkaltike, amado hermano, te sjoke. Mero lek yo'tan te banti kux, banti te yajwal te na ini, xchi laj te abat yu'un te Diose. Lom lek yo'tan, ya xchiknaj ta a'iyel, xchi laj te jalwanej yu'un te Diose. Ja' yu'un ja'at abat, la yut te stut discípuloe. Ban jojk'obeya te jnantik antse, xchi la. Ban jojk'obeya te jnantik antse bin a te snecesidade, xchi. Away, amado hermano, la importancia del dar en abundancia. Ka'aytik, primero, abundancia. Porque ay al bienaventurado, más bienaventurado es dar que recibir, pero ¿cuándo tengo que dar? Ahorita ya kiltik bahel, amado hermano. Te dar en abundancia, kiltik ejemplo, y nok'olotik ta yilel. Ay nok'olotik ta yilel, amado hermano, ayal. Entonces, amado hermano, la yal te abat yu'un Dios Eliseo: Ja'at abat, discípulo, ban jojk'obeya te antse, ¿cuál es su necesidad? Entonces ya kiltik bahel, amado hermano. Entonces ya yalbotik li', bueno, ya kil bahel ta verso 9, ma ba ya xtek ta lok'el te ta pantalla, pero no se preocupen, mis hermanos, jich ya yal li'. Entonces la mujer dio a su marido: Mira, yo sé que es este que siempre pasa por nuestra casa es un asunto, perdón, es un santo hombre de Dios. Away, amado hermano. Te antse la yal: Ja' winik ini, xchi, ya jna' te ja' j'abat yu'un te Diose, xchi. La yalbe te smamalale: Ja' yu'un ya jk'ambat jpastik jtut wayibal na, xchi. Ya ka'betik spajk'ul, ya ka'betik jun swayib, smesa, silla, ya ka'betik sch'in lámpara o sch'in candil, xchi, ta chiwan ta tseltal k'op. Yu'un k'alal bin ora ya xtal yulatayotik, xchi, te ya kak'tik wayuk a, xchi la away te antse. Entonces, xchi, k'alal la sta yorajil te jun k'ajk'al, tal te j'abat yu'un te Diose, y tey jil a te ta naje, xchi, te la yak'ik ta wayel a, xchi. Ay way, pero wayal me ta sba snajik, amado hermano. Entonces la yal te Giezi, xchi, te scriadoe. Ik' la te abat yu'un te Diose la yalbe te scriado: Ik'a talel a me ants ine, xchi la. Entonces la spas te la yik'ik talel te antse. Y k'alal talix a te j'abat yu'un te Diose, la yal: Te ja'ate la awak' ta ilel te sk'uxul awo'tan ta jtojole, xchi. Entonces te ya jojk'obate, bin yak ak'an ya jpas ta atojol, xchi sk'oblal yu'un te j'abate. Bin yak ak'an ya jpas ta atojol. ¿Qué quieres que haga por ti? ¿Necesitas que hable por ti al rey o al general del ejército? Ay ba mach'a yak ak'an te ya xba juk ta k'op yu'un ya sna'bat aba a, o yu'un yak ak'an koltayel, xchi sk'oblal te antse. Y la sjak' te antse: Yo habito en medio de mi pueblo, respondió ella. Ta yan versión ya yal te antse, la yal: Mayuk necesidad, xchi laj te antse, porque ay stak'in, hermano. Ay xchan sbajlam, ay sk'inal, ay smamalal, ay sna, ay wan, bueno, ma jna' te ma ay xa te carroe, pero ay spisil bin ay yu'un, amado hermano, mayuk te snecesidade. Pero ja' yu'un la yal te antse, mayuk jnecesidad. Ayon bujts'an k'inal la ka'iy te li' najinemon ta yojlil, ja'i k'inal ini, xchi te antse, ja' yu'un mayuk jnecesidad, xchi. Pero entonces ya kiltik bahel, amado hermano, bin xan la yal te j'abat yu'un te Diose, te Eliseo la yal. Perdón, te abat yu'un te Diose. Kite ma ba la xchuk sba ku'un te jich ya yal, necesita, ta, ta, ta. Ya yal, haremos por ella. Jich ya yal. Bin ya xju' ya jpasbetikix ta stojol a, xchi te j'abat yu'un te Dios sok te stut ch'in discípuloe. Entonces te j'abat yu'un te, como amado hermano, te jalwanej yu'un te Diose ya xbehen sok j'abat yu'un, xchi te sk'op te Diose. Te j'abat yu'un te Diose, como la yaltix te yajwal te nayote, mayuk jnecesidad te jo'one, ma xamel awo'tanik, lek ayon, xchi. Mayuk wi'nal, ay jwe'el kuch'el, ay kal atak'in, ay jna, ay jchan jbajlam, ay jk'inal. Tengo de todo. Mayuk jnecesidad, xchi. Pero te jalwanej yu'un te Diose yak ta k'op sok te stut abat yu'une, la yal. Pero bin ya xju' ya jpastikix a, xchi la te jalwanej yu'un Diose. Pero te tut ch'in criado la yal. Pero ma jna' teme la atajix ta ilele. Ja' i familia ini mayuk yal snich'nab, xchi la. Mayuk untikil yu'un, mayuk alaletik yu'unik, ja' yu'un. Pero ayix ya'bilal te jtatik yu'une, te smamalale ayix ya'bilal. Y ja' nix jich te jnantik antse ayix ya'bilal, pero mayuk yal snich'nabik, xchi. Pero ya kiltik, amado hermano, te bin te la yal te llámala, y dijo Eliseo, y la llamó, te xchie. Entonces Eliseo le dijo, entonces jalbot yu'un, amado hermano, ik'a talel, xchi. Mayuk anecesidad ja'at ants, xchi sk'oblal yu'un te jalwaneje, pero bin a te ya kalbate, te li' ta jun ja'bili ya me ataj awal, xchi sk'oblal te jnantik antse. Li' ta jun ja'bili ya me ataj awal. ¿Era una necesidad, sí o no, de tener hijos? Por supuesto, hermanos. Ma la ayuk snecesidad ya yal te jnantik antse, pero ay snecesidad como ma staj alal. Mayuk yal snich'nab, amado hermano. Pero k'alal, amado hermano, jalbot yu'un te jalwanej yu'un te Dios, ja'at ants ma wa'iyuk anecesidad yak awa'iy. Pero mayuk te alal awu'une, ja' yu'un ya kalbat, xchi. De aquí ta jun ja'bil ya me ataj awal, xchi la sk'oblal. Pero te jnantik antse la yal, pero ma xalotiyon, xchi, mamalix te jmamalale, ayix ya'bilal. Yijix te jmamalale, ja' nix jichonejuk, yijonix, xchi wan te jnantik antse. Pero hermanos, como ja' abat yu'un Dios te yak ta k'ope, jich k'oht ta pasel. Te k'alal lok' jun ja'bile la staj te stut kereme, kermanotak. La staj te stut kereme. Y ya spas ba continuar te versículo yu'un te ya banti ya kiltike, amado hermano, ya yal. Y baht te j'abate. Y k'alal cha'tal ta yan vuelta la yil te ayix te ch'in kereme, wokolyal Dios yu'un, amado hermano. Pero ya ka'iytik, amado hermano, k'ax che'oxek tiempo. Yak laj te ch'in mamalel, baht laj ta a'tel y la yik' bahel te ya la kereme. Y k'alal laj ay ta a'tel a, la yal te ala kereme: Ay, ja' jolix, xchi la. Mero k'ux te jole, xchi la. Y te abi tal te ch'in mamalel la yik' bahel ta sna y cham te ala kereme. Entonces te antse, amado hermano, te la ya'bey smajtan te Dios te k'alal ayin a te s-abundancia, amado hermano. Tal ta yo'tan. La nix kalbey a te jalwanej yu'un te Diose te bi yu'un te ya slotiyone. Ilawil, la yak'botik tal te alale y chamix, xchi te antse. Chajpanbon te jburrae, xchi, te burroe ya xbohun, ya xba jlej te jalwanej yu'un te Diose, te xchie. Entonces la schajpanik te ala burro, baht laj te jnantik antse, baht la slej te jalwaneje. Baht la sk'opon te siervoe, baht la sk'opon te abat yu'un te Diose, amado hermano. La yal ta namal to la ilot yu'un te jalwanej yu'un te Diose. Ilawil tal te antse, xchi. Te lom lek yo'tane, bajan jojk'obeya bin ya sk'an, bin la spas, lek bal ay smamalal sok te ala kereme, xchi laj te jalwaneje. Pero k'alal la jk'oht te antse la yal: Ayon ta wokol, cham te kala kereme, xchi laj. Ja' yu'un jajch laj te j'abat yu'un te Diose, la yal: Ja'at criado, bajan ich'on bahel te jnajba te'e sok te jmujkil pak'e, xchi la. Bajan kajanbeya ta sba te ala kereme, xchi la sk'oblal, amado hermano. Y baht la spas te criadoe. Pero ma ba kux, ma ba chak' kux te ala kereme. Pero te jnantik antse ma ba la st'un bahel te criado, sino que jil yok'etay sba ta stojol te jalwanej yu'un te Diose. Yo tey abi tijbot yo'tan, ya yal te sk'op te Dios, tijbot yo'tan te yu'un Dios te Eliseo. Y la baht a te ta sna te antse. Y k'alal k'oht a te ta naje, chamen te ala kereme. Ya ka'iytik te historia yu'un te la sbintik a'bot spas te Eliseo yu'un ta stojol te ala kereme y cha'kux. Pero te bin bayel sk'oblal, amado hermano, ma ja'uk te ya ka'iytik bin tanto k'ot ta pasel ta yutil sna, amado hermano. Ja' te bin a te sk'an ya jpastik entender desde ya, amado hermano. Ja' te bin ut'il bayel sk'oblal te k'alal ay a te bendición te ya'beyejat te Dios ta akuxlejale, amado hermano. Ka'betik. Ka'tik, amado hermano. Aprendemos a dar cuando ay te abundancia, kermanotak. Aprendemos a dar. Y k'alal awak'ojix a te smajtan te Diose, amado hermano, aunque mayuk anecesidad yak awa'iy aba te ja'ate, ma ba ayuk sfalta awu'un te stojol te awal awaje. Ma ba ayuk spas falta te awal aixime, wokolyal Dios, como yak ats'un y ya xkol te ala ajane, yak xkol te ala ixime, te chenek'e, ay te awe'el awuch'ele. Pero hermanos, ma jna'tik binti falta ay ta jtojoltik jich te bit'il antse. Te antse acostumbrada ayix a te mayuk te yal snich'nabe, jich la ya'iy, mayukix jnecesidad te jo'one, xchi. Pero ta sit te Diose ya yilbotik ta jnecesidadtike, kermanotak. Pero como te ja'at teme yak anop yak'ele, amado hermano, entonces te Diose ya me sutbat kojel talel ta bendición ta atojol ejuk, kermanotak. Jich te bit'il k'ot ta stojol te antse, amado hermano. Para ella no tenía necesidad. Ya estoy feliz, tengo casa, tengo todo, no tengo hijos, pero ¿qué? Pero ya kiltik, amado hermano, bin ut'il la sta sbendición te antse. A eso es donde los quiero llevar, amado hermano. Bin ut'il la sta, amado hermano. ¿Cómo fue que alcanzó esa bendición, amado hermano, a esta mujer? Ya yalbotik te sk'op te Diose, amado hermano. Primero la yal te antse, la sjuk ta k'op te smamalale. La importancia te ants te ja' ya ya'bey lekil idea ta sjol te smamalale. Ja'ex hermana antsetik, ja'uk me yak awa'beyik lekil pensar te amamalalike. Manchuk me ja'ukex, amado hermano, yak akomik te amamalalik teme ay ya sk'an bin ya spas ta stojol ta skuenta yich'ojibal ta muk' te Diose, amado hermano. Porque, amado hermano, te k'alal ya kak'tik bin ya kak'tik ta stojol te Diose, ma ba ch'ayem, no es asunto perdido cuando damos para la obra del Señor, amado hermano. No es asunto perdido, sino que al contrario, amado hermano, en su tiempo de Dios ya me awich' jojk'obeyel. Ilawik ja' mach'a inbay ya sna' yak'el, ya sna' yak'el. Bin a te snecesidade. Y ta necesidade, hermano, ma jna'tik bintik yilel ta tuhlutul. Jich te bit'il jnantik antse, pues familia mayuk a, pero a'bot yu'un te Diose. Ja' yu'un, amada hermana, te ach' hermana antsetik, ja'uk me xanopbeyik stalel te jnantik ants te ya kilbeybetik sk'oblal te bin ut'il la yal. Kak'tik, kak'tik jtiempotik, mayuk te jtak'intike, pero kak'tik jtiempotik ta abatine yu'un te Diose. Ay wan mi pasel la sk'an ta yutil sna te Diose, kak' jpastik ejuk xchijukotik. Xchianik antsetik ta spasel motivar te amamalalike. Manchuk me ja'uk ya lajinbeyik sbujts' k'inal o sbujts' yo'tan te amamalalik te ta spasbeel te ya'tel te Diose. Porque ya kiltik ja' ants ini, amado hermano, la yal jpasbetik sna te jalwaneje. Y la spasik, amado hermano. Y te k'alal la spasik te naje, te bin símbolo yu'un o bin sk'oblal, kermanotak, te la spasik te naje k'alal la spasik ta la parte de arriba. Ya kiltik te a mine, amado hermano, te antse la spas reconocer autoridad primeramente. ¿Cómo obtuvo la bendición de esta mujer? Que reconoció autoridad. Porque la spas reconocer, amado hermano, te mach'a ta k'axel ta snaje te ya x'ul atawet yu'une, ja' jun jalwanej yu'un Dios, que era una autoridad, amado hermano. Y te k'alal la yak' ta pasel te stut na te jalwanej ta yajk'olal te snaje, ya jpastik interpretar o entender, amado hermano, te bin ut'il te la stsak cobertura. Ma jna' teme ya apasik entender, amado, ¿qué es cuando alguien se pone sobre ti, amado hermano? ¿Qué significa? También kiltik ta ámbito espiritual, ja' te ya spasbelat cubrir te xchi. Bayel sk'oblal, kermanotak, te ya jpastike. Te ya jpastik reconocer autoridad, kermanotak, primeramente. Y te ya jpastik aceptar te jcoberturatike, amado hermano. Porque ta skuenta te la spas reconocer autoridad te jnantik antse, ta skuenta te la spas aceptar te scobertura, amado hermano, la sta sbendición, amado hermano. Pero ¿cómo comenzó? Bin ut'il chiknaj ta ilel, amado hermano. Como bin ut'il ya jtajtik ta ilel te ants la spas reconocer te s-autoridad primeramente y te cobertura yu'une ja' te bit'il la yak'e. Y eso es lo que bayel vuelta lom tulan ya ka'iytik, amado hermano. Bistuk ya kak', xchijotik. Ay, otra vez, bistuk ya, hermanos. Te antse ma ba k'ambot. La yil ay jpasbetik te stut naje, kak'tik ta ajk'ol. Yu'un nop ya x-aynotik sok a te jalwaneje, la spas aceptar s-autoridad y scobertura, amado hermano. Y k'alal la spasojix aceptar a te s-autoridad y sok te scobertura, kermanotak, hermanos, tal te bendición ta stojol. Tsaj ta chamel te skereme, cham te kereme, pero como spasoj reconocer s-autoridad, ban bajt ta ajnimal, amado hermano. Cuando se le murió su hijo, ¿dónde se fue esta mujer a pedir auxilio? Se fue a su autoridad, amado hermano. Se fue, que se montó, se jaló su burro, no sé cómo haya ido, pero dice la Biblia que mandó a preparar su burro y se lo llevó a donde estaba el siervo. Bajt ta stojol te s-autoridade. Bajt spas refugiar, sk'an koltayel ta stojol te s-autoridade, amado hermano. Y Dios, como Dios lom lek yo'tan, como Dios es fiel, amado hermano, ya kiltik te bin ut'il cha'kuxajtesbot te sch'in kereme. Cha'kux te ala kereme, amado hermano. Dios la yak' ta ilel yu'el tey a, pero ¿cómo obtuvo toda esa bendición? Que cuando la mujer tenía abundancia, dio para el Señor. Ay, es que te van a pedir dinero, ma'uk, hermanos. A nuestro pastor ya yalbotik yak'bot, no, no. Ak'a smajtan Dios y ak'a te jun ta slajunebal y k'uxultaya te pobrejetik teme ay awil te mach'a k'ux obol sbaje, ak'a. Ya yich'bat talel bay bendición te yak anop yak'ele. Pero mayuk bin a xilix ku'un. Mal ya kiltik xan yan jun ejemplo, amado hermano. Esta familia había escasez, dio. Dios lo bendijo. Sin que ellos lo pidieran, porque para ellos sentían no hay necesidad, pero para Dios sí veía necesidad en la casa, al igual que para nuestra casa. Tal vez ya que te jo'one mayuk necesidad, gloria a Dios, pero para Dios hay necesidad ta yutil ana, y Dios ya sk'an ya spasat bendecir, kermanotak. Amén. Ya kiltik bahel ta en tiempos de abundancia. Bueno, ya kiltik, amado hermano, más bienaventurado es dar que recibir, te xchije, en tiempos de escasez, perdón, en tiempos de abundancia. Es fácil dar, amado hermano. Pero kiltik, amado hermano, también ya yalbotik te sk'op Dios en tiempos de escasez también ya sk'an ya kak'tik, kermanotak. Ya kiltik te skuxlejal te otro personaje, y ya kiltik, amado hermano, ja' tuunbot skuxlejal tey a te profeta Elías te xchije. Siempre, amado hermano, ay jun jalwanej te ya xtuunbot skuxlejal yu'un te Dios k'alal bin ora yak awa'be te smajtan. Ya kiltik ta banti Primera de Reyes, primero yu'un Reyes, Primero de Reyes, capítulo 17. Ya xjajch bahel ta verso 9. Y ya xbehen bahel te sk'op te Diose. Ta primero yu'un Reyes. Ay, ma sk'an x-a'tejix te ch'in máquinae. Te 9 k'alal ta 16 te xchi. Te Diose yiloj me te bin yilel te yutil te anae. Dios conoce mi casa. Dios conoce mi vida. Dios yiloj te tuhlutuhl bit'il ayotik, amado hermano. Ja' te ya x-ok'at yu'un te mayuk te bin ay awu'une, Dios sna'oj, pero k'opojan, hermano. Pero ta Primero de Reyes 17, verso 9, ya kiltik bahel jun banti ya yalbe sk'oblal. Tuhl me'ba ants, mayuk smamalal, me'ba ants. O chamwanix te smamalal jich kaltik, amado hermano. Pero ja' tuhl ants te ay sch'in kerem te xchie. Pero te ta jun lugar, amado hermano, ya yal te banti ta sk'op Dios, Primero de Reyes 17, verso 9 k'alal ta 16, o sjunal te capítulo ya xu' yak awil. Ya kiltik, amado hermano, te banti jun na te ay wi'nal tey a. Ay escasez, ay necesidad, amado hermano, ta jun te naje. Pero te Diose yiloj, sna'oj te jun na te ay ta wokole. Entonces la sjach jun jalwanej yu'un, ja' te profeta Elías la yal: Ja'at profeta Elías, a'bat ku'un, bajan ta jun lugar jich sbijil abi, xchi sk'oblal. Y la jkalbeyix mandar te jun ants te ja' ya ya'bat ta we'el y ja' ya ya'bat ta wuch'el, xchi sk'oblal te jalwanej yu'un te Diose. Entonces te jalwaneje bajt, xchi. K'alal k'ojt a te ta naje, xchi te sk'op te Diose, la stij te puerta te jalwaneje y och a te ta yutil te naje. Entonces te jalwaneje la yalbey te antse: A'bon junuk vaso kuch' ja', xchi la. Pero te ants como mayuk bin ay yu'un, amado hermano, ¿bin wan xchi te yal ao'tane? ¿Bin wan xchi te yal apensar te jnantik ants te k'alal k'ambot te ja'e si mayuk bin ay, amado hermano? Pero ay to nix wan jtut xuj te sk'ejoje. Entonces la la stejk'an sba y bajt. Pero la la yal te k'alal yak ta bejel bahel laje, jk'opoj la schajol te j-abat yu'un Dios te profeta Elíase. Y chajpamon tale junuk pejchuk pan o jlejchuk pan, xchi la. Entonces te lok'ix ta ye a te jnantik antse. Mayuk te bin a jpas a te ala pan te yak ak'ambebelone, xchi la. Melel li' ta yutil te jnaje ayon ta k'axel ta tulan wokol, mayuk te we'el uch'elile, xchi la. Pero ya kiltik, amado hermano, te j-abat yu'un te Diose, ma xamel awo'tan, chajpamon talel te jwe'ele y chajpan awu'un ejuk sok te yu'un te akereme, xchi sk'oblal te antse. Awa'iy. Chajpanbon te jwe'el primero jo'on, xchi te jalwanej yu'un Diose. Y luego chajpan aik te awu'une y chajpanbey aik te yu'un te ach'in kereme. Pero te antse la yal, es que mayuk. Solo mero xujchanix jilem te ala harinae, xujchanix jilem te ala aceitee. Ti' ja' xanix ya xlok' a te yu'un te ku'une sok te kala kereme. Y ya jwe'kotik y te abi, como mayukix bin ya xjil, seguro ya xlajonixkotik, xchi la te antse. Y te jalwanej yu'un te Diose, chajpanbon te pasa te bin a te la jkalbate. Chajpana talel y ma me ba ya xchamat y ma me bin ora ya spas falta te waj te li' ta yutil te anaje, xchi sk'oblal te jnantik antse. ¿Bin la spas te antse? ¿Ya la ba spas o ma la spas? Te sk'op Diose la yal, la xchajpan. La spas, amado hermano. Ya kil ta de inmediato te ya por causa del tiempo, ya kil te sreacción te jnantik antse, mayuk bin ay yu'un. Pero ta skuenta, amado hermano, te och ta obediencia, amado hermano, la sna', la spas reconocer, amado hermano, de inmediato te mach'a ta jukel ta k'op yu'une, ja' jun abat yu'un Dios. La spas obedecer, amado hermano. Entonces la xchajpan te waje. Y te abi, amado hermano, sucede cosa bien, bien hermosa, porque ba yal te sk'op te Diose, lok'a te swaj te jalwanej yu'un te Diose o te sch'in pane. Lok'a te sch'in pan te jnantik antse, lok'a te swaj o te span te ala kereme, y hasta sobra te xchi jilel. Ayen la jilel sobra te bendición ta yutil te snae. Pero bi yu'un, amado hermano, pero bin ora la sta euk te sbendición te jnantik antse, kermanotak. ¿Cuándo encontró la bendición, amado hermano? Que en tiempos de escasez la yak'. Que en su tiempo que te mayukix bin ay yu'un ya ya'iy sba a, la spas obedecer te instrucción yu'un te Diose y la yak', amado hermano. No tanto es que cuánto dio, sino que la importancia, amado hermano, ya jtatik ta ilel, ja' te bit'il la och ta obediencia te antse, te me'ba antse. La xch'uun sok yo'tan, teme ja' Dios nok'ol ta k'ope ya kak', porque ja' Dios ya sna' bin ya spas ta jtojol, xchi. La spas te waje, la ya'bey te jalwanej yu'un te Diose, amado hermano. Y ya kiltik qué bendición trajo después, amado hermano. Bintik chan bendición la sta te jnantik ants te k'alal la spas a me te la snop te yak'ele o te practicó el dar. Alcanzó pan para el siervo, para ella, para su hijo, y según la Biblia, bayel bendición. Ak'bo talel provisión yu'un te Diose. Ak'bo talel multiplicación xan ta stojol te jnantik antse. Estaba en escasez, pero Dios le dio la vuelta. A'bot abundancia ta stojol sna, amado hermano. Y encima de todo, kiltik, amado hermano, ya kiltik bahel xan te sk'op te Diose, te ya la kereme, más adelante cham. Tsakot ta chamel. Y tal tulan wokol ta stojol. Pero como in ilbot yo'tan yu'un te Diose te ya la snop yak'el te k'alal ay ta wokolaje, ya xch'uun te mandariletike, kermanotak, entonces cha'koltayot yu'un te Diose. La yilbey yu'el Dios te ya, amado hermano. Primero la yilbey yu'el Dios te ma ba cham ta wi'nal, porque a'bot swe'el yuch'el yu'un te Kajwaltike. Te k'alal tal wokol ta yutil sna ta skaj te sch'in kereme, a'bot bendición yu'un te Diose, kermanotak. Pero banti la sta, amado hermano, a lo que voy, banti la sta, bin ut'il la sta, bin la spas para que yu'un la sta a te koltayel yu'un te Diose. La yak', amado hermano. Y muchas veces la jkal ta sjajchibal, nos cuesta dar, nos duele dar. Ay, es que Hermanos, yakon ta ya'iyel sk'op Dios wojechaje, amado hermano. Lom t'ujbil te bin ut'il ya sk'uxultayotik te Diose. Pero ya sk'an ya yilbat te awo'tan primeroe. Ya sk'an yilbat bin yilel te generosidad te awo'tane. Bin yilel. Ya kiltik xan yan, amado hermano, te ja' xan jich ya kal bahel te skuxlejal te David, la jkalix cho'oxeb vuelta ta diferente ministración yu'un te ofrenda, amado hermano. Tiempo de abundancia, kak'tik. Tiempo de escasez, kak'tik. Y k'alal tiempo de necesidad, kak'tik, hermano. Kak'tik. Y Dios ma ba ya yijkitayat atukel, kermanotak. Dios ma ba ya spijtesat atukel k'alal ayat ta wokol, amado hermano. K'alal bin ora ay awu'un laj awak', k'alal bin ora mayuk awu'un laj awak', y k'alal ayat ta wokolal laj awak', ma ba ya spijtesat te Diose. Tek'el Dios ta atojol. Ja' Dios ya xlok' ta adefensa. Ja' Dios ya xlok' ya skoltayat. Ja' Dios ya xtal ya ya'bat te bintik ya xtujun awu'une, amado hermano. David ay ta jun muk'ul ajwalil ta jun lugar, pero ta skaj te smul te jun lugare, amado hermano, p'ol te smule, tal plaga ta stojolik, amado hermano. Pero te a'bat yu'un Dios David sbijil, ya ka'iytik te la sle, la sle, amado hermano, bin ya yak'be ta stojol o smajtanin te Diose. Entonces ya kiltik te jtul te pueblo te ay a la yal: Li' ay spisil te jchan jbalame, teme yak ak'an te k'inale, te chan balame, li' ay a'beya smajtan te Dios teme jich yak ak'anele. Pero bila yal te David: Ma'uk, xi. Ya jmambat spisil te bintik ay awu'une, yu'un ya kak' ta stojol te Diose. Porque ma ba ya ka'be smajtan Dios te bintik ma ba wokoluk jtaoje, xchi, amado hermano. Ja' ya ka'be ta stojol Dios te ka'tele, xchi. Ja' te ya jmambat te achanbalame. Ja' te ya jtojbat te achanbalame, te ya jtojbat spisil te bin yak awa'bone. Entonces jich me ya kak' ta stojol te Diose, te xchi. Pero ya kiltik, amado hermano, k'alal bin ora la spas te David, la yak' te smajtan Dios ta stojol, la ya'be smajtan te Diose, la yak' ta banti chik'bil majtanil te bintik a te la spastiklane. Entonces ya kiltik, amado hermano, jambot, o sea, la sjam sba jun, jich abi la sjam sba xkaltik, amado hermano. K'ot laj k'alal ta ch'ulchan te yok'elike, te yajkanike, te k'ux obol sba ilotik yu'un te Diose. Ta skaj te bin ut'il ayik ta wokol, como ay la jun plaga te kojtalel a te ta lugare. Pero k'alal como la yak' te j-a'bat yu'un Diose, ya kiltik bin k'ot ta pasel, k'ejbot bahel te plagase, amado hermano. Te bin ut'il, amado hermano, ya kiltik, ayat ta wokol, k'ux obol jbahtik, kak'tik smajtan Dios. Jlejtik bin ut'il ya ka'betik smajtanin te Diose. Pero ma me ja'uk nax ta tak'in, amado hermano, ya kal cha jun vuelta. Es que tak'in ma'uk, hermano, ma puro tak'inuk. Ja' te ya kak' jbahtik ta stojoljuk te Diose. Ja' te ya xtalat ta sk'altayel, ta sbojel ja'mal o ta skusel, ay wan bin pasel ya sk'an. Mayuk awu'un te atak'ine, pero ay bin ut'il ya xu' yak awak' aba ta stojol te Diose. Y k'alal ya yilat te Dios yak awak' abae ta stojol te Diose, te ya kak'tike, amado hermano, Dios ya smalch'ul xan talel bayel bendición ta jtojoltik ta tuhlutuhl. Ay hermano, Diosuk ya ya'bat, yak' xk'oht ta ko'tantik ta tuhlutuhl, kermanotak. Te lom bayel sk'oblale, kermanotak, te ya xu' ku'untik snopel te yak'ele. Ja' wiche, amado hermano, ya jpajat ta invitar te yak atejk'an aba. Jnoptik yak'el. K'alal ay awu'un, ak'a. K'alal mayuk bin ay awu'un, ak'a. K'alal ayat ta wokol, ak'a, amado hermano. A'beya te smajtan te Dios teme ya xu' awu'un yak'ele, pero teme mayuke, ma ja'uk smakat. Ja' nax jalbeya te Kajwaltike: Li' ayonik, Kajwal. Ayon ta necesidad, pero li' ayonik, xchian, amado hermano. Y Dios ya ya'bat bayel bendición ta atojol xan. Ma jna' bi yu'un te la jkalbe te jalwanej yu'un te Diose, k'opojon sok. Como que sjunal talel semana yakon ta jalulanbeyel el dar, el dar, el dar. Y la jk'an la jpas compartir sok ja'at. Porque tey ya jtajtik a te yutsil yo'tan te Diose. Ya jtajtik tey ejuk a, kermanotak. Ay wiche, kermanotak, kak'tik. Pero te k'alal jun xan vuelta ya jpasbot aclarar, hermanos. K'alal la awak'ix a, teme ja' la awa'be smajtan te Dios te tak'ine, ma me xapas cuestionar banti baht, bin la yutik, Bin la stuunik a, ma ja'ukix a jocheltik, amado hermano. Ja' nax jpastik te antse, la ya'be sna te jalwanej yu'un te Diose. La spasuk spisil yo'tan, ma ba patil jajch ta k'op. Te ants te k'alal la yak' te waj, la spasbe swe'el te jalwaneje. Ma ba la spas juzgar después, amado hermano, sino que la yak' sok yo'tan. Y k'alal ya kak'tik sok ko'tantik, amado hermano, Dios ya yilbat te awo'tane. Dios ya yilbotik te ko'tantike. La actitud del corazón ya yilbotik te Diose. Y k'alal bin ora jun xan vuelta ya kal, ya xk'axat ta jun escasez, una necesidad, problemas, circunstancias, Dios ya spasat respaldar te a, te lo digo por experiencia. Dios ya spasat respaldar en medio de lo que tú puedas atravesar. Te bin k'ojem nax ta ko'tane es que ya yalbotik te Diose: pasarás por fuego, ma ba ya xk'ajk'at. Pasarás por tales cosas, pero no, bi yu'un. Pero k'alal lek to ayotik a jnoptik yak'el, amado hermano. Ja' nax k'ohtuk ta jpensartik que más bienaventurado es dar que recibir. Pidámosle a Dios que nos revele, que nos ayude a practicar el dar a Dios, a la familia también, por supuesto. Porque muchas veces k'alal bin ora ay awu'un te ja'ate, ma xapasix compartir sok te afamiliae. Error. Compartamos con la familia. Ahí está tu gasto, ahí está lo tuyo, ahí está lo que te merece. Para mi Dios ya le aparté. Y nos han enseñado que cuando ya xtalotik li'i, ay awil mach'a k'alal xlok'otik ichil ta chajpanel a la mesa, ay te antojitos. Vas a compartir. Comparta. No te quedes. Que no se quede solo para ti la bendición que ya ya'bat te Diose. Dios que ya ya'batik bendición, póngase sobre sus pies y oremos. Enséñame a dar. Habilita mis manos para dar, xchihokotik ta stojol te Diose. Que nos habilite el Señor para poder aprender a dar, amado hermano. Muchas veces ayotik ta escasez porque no damos, amado hermano. Muchas veces, amado hermano, te jwokoltik te ay ta jtojoltike ta skaj te ma jnopojtik yak'ele. Te viuda ay ta escasez, pero k'alal la yak' de escasez a abundancia, ¿cómo lo ve usted? La familia que había abundancia lo dio con todo su corazón, y cuando vino una batalla sobre su vida, Dios le respaldó sanando a su hijo. Para empezar, le dio un hijo que ya no podían tener. Te schebale ja' te k'alal tsaj ta chamel ta la kereme, fue sanado, amado hermano. O resucitado xkaltik, amado hermano. Miremos nada más el poder que trae el dar. Pero el dar con todo corazón. Padre, ta skuenta sbi Kajwal Jesús ya xnojpijon ta atojol. Koltayawon, kuxul Dios, ta snopel yak'el jich te bin ut'il la jkilbatixkotik te ach'uljune. Ak'a jnopkotik yak'el sok ja' kermanotak te lilamal ta ye'tal awok ta ora ini, Kajwal. Ak'bon ta jpensarkotik, Kajwal, te banti yak awal te ja' más bayel xan yutsil te snopel yak'el te bin ut'il ya jach jk'abkotik ta stsakel te majtaniletike, Kajwal. A'uk jun pueblo te lilamal ta ye'tal awok te yakuk snop yak'el en todo momento. Yakuk yak'ik, yakuk kak'kotik tiempo de abundancia, pero ja'uk nix jich ya kak'kotik k'alal tiempo de escasez. Y ja'uk nix jich ya kak'kotik k'alal tiempoil te necesidade, Kajwal, o te jun momentos ya xtal te wokole, yakuk jna'kotik yak'el te amine, Kajwal. Porque ya kilkotik ta ach'uljun que en medio de la abundancia, que en medio de la escasez, en medio de la necesidad, Padre amado, te j-a'batetik awu'une la ya'bat amajtan y ma ba la awijkitay stukel ta yolil te swokolike, sino que la awa'iybey te sk'opike, la awa'iybey te yok'elike, la awa'iybey te yajkanike, la awa'iybey, la awil te k'ux obol sbaike, Kajwal, y la awak' talel bendición ta stojolik, Kajwal. A'botkotik ta jpensarkotik, ta ko'tankotik ejuk, Kajwal, ya jnopkotik yak'el, Padre amado, en el nombre de Jesús. Te suplico tu ayuda, tu misericordia, Señor, que yakuk apasbotkotik revelar, Padre amado, te yakuk jnopkotik el dar, amado hermano. Yakuk jnopkotik yak'el te dar a bendecir, Padre amado, en el nombre de Jesús. Primeramente ya ka'batkotik te ja'ate. Te schebale te yakuk xu' ku'unkotik ya'beyel ejuk te familia primeramente, Kajwal. Te yane, Kajwal, te yakuk xju' ku'untik yak'el ta stojol te mach'a ayik ta necesidad eyuke, kuxul Dios. Koltayawon, kuxul Dios, y koltaybon te kermanotake, Kajwal. Ak'a stajik euk te bendición te chajpanbil awu'une, Kajwal. Ak'a stajik euk te bendición te yich'oj talel te bin ut'il ya te k'alal ya kak'kotike, Kajwal. Padre amado, permítanos, Señor amado, en el nombre de Jesús, el alcanzar la bendición que trae el poder dar en el nombre de Jesús. Ya jk'ambat, kuxul Dios. Wokol awal Dios Tatil, wokol awal Dios Nich'anil, wokol awal Ch'ul Espíritu Santo yu'un Dios. Amén, amén y amén.